Kas hiina keel on raske? Kui soovitakse anda iseloomustuse millelegi, mis tundub mõeldamatult keeruline või arusaamatu, öeldakse tihti raske nagu hiina keel. Kas hiina keel on tõesti nii raske? Jah ja ei. Hiina keele keerulisus on stereotüüp, mis tuleneb asjaolust, et hiina kirjasüsteem on harjumatu nendele, kes kasutavad alfabeetkirja. Et saada oma mõtted hiina keeles kirja panna või teiste kirjapandust aru saada, peab oskama vähemalt 3-4 tuhandet kirjamärki, erinevalt tähestike kasutavatest keeltest, mille tähemärkide arv piirdub üldjuhul paari 30-ga. Ometi on hiina kirjasüsteemil oma eelised, mis teevad selle omandamise palju lihtsamaks. Esiteks, ei koosne hiina kirjamärgid suvalistest kriipsudest ja konksudest, vaid väiksematest mõttelistest ühikutest, võtmetest, mille arv ei ole väga suur. Sedasi võtmeid tundes ei valmista hiina märkide õppimine nii palju pingutust. Tuleb lihtsalt meelde jätta tuttavate osade paiknemise. Teiseks, erinevalt abstraktsetest tähestikest osutavad hiina märgid otse objektidele, millest nad on tuletatud. Nad tekitavad visuaalseid seoseid, aktiveerivad nägemismälu, mis teeb meelde jäädmise protsessi palju lihtsamaks. Ning kolmandaks, hiina märkide struktuur on väga loogiline ning lubab ka märki tundmata kõigest võtmejärgi ära arvata, millega või kellega on tegu. Seda teades ei tundu hiina keel enam nii raske. Hoopis arendav ja väga põnev.